Nyob zoo, peb pab team no nws lub npe hu ua Team Huab Xim. Peb yog ib pab uas kws xav tau lub neej zoo, xav kom tau lub neej zoo uas tsis tau mus hauj lwm rau luag, tau ua txoj kev kaj siab thiab tsis tas li ntawd, xav mus ncig thoob teb chaws yam uas tsis txhob txheeb txog nyiaj txiag kiag li. Cov tsheb uas nej pom tau rau ntawm daim duab no nws yog peb cov tag nrho, thiab txhua yam nyob rau qhov no yog peb li. Peb tsis yog los tau los muab cov duab coj los tso no muab rau nej saib. Tom ntej no hais txog me ntsis ntawm peb tus kheej. Peb yog ib pab uas nim no uas sib pab thiab sib txhawb zoo tshaj plaws uas nim no leej twg nkag los tau rau peb pab ntawm no, peb yuav xav kom tus ntawd muaj nyiaj thiab peb yuav pab kom nws muaj nyiaj, tau nyiaj ua tau raws lub siab xav nyob tau rau hauv no. Qhov no yog peb lub hom phiaj. Lo lus Huab Xim no nws yog dab tsi? Nws yog tshwm sim los ntawm lub teb chaws Suav uas muaj lub npe hu ua Huab Xim. Huab Xim nyob teb chaws Suav no yog lub teb chaws muaj nyiaj tshaj plaws nyob tau rau lub teb chaws Suav no. Txhua txhua tus tib neeg nyob tau rau hauv lub teb chaws Suav no nws yog muaj nyiaj tshaj plaws twb nyob tau rau hauv lub zos no. Nyob nyob koj lam tau los mus nyob kuj nyob tsis tau vim rau qhov tias lawv yuav tsum paub koj zoo, koj yuav tsum paub lawv zoo mas koj thiaj mus nyob tau rau lub teb chaws Huab Xim ntawm no. Ces nyob tau rau lub teb chaws Huab Xim no mas koj mus saib koj mus xyuas los yeej tau, tab sis yog hais tias koj lam pom tej lub paj nyob tau rau hauv av uas koj muab nres coj los saib los hnia, yog tias lawv txhom thiab ntes tau koj no ces lawv yuav muab koj kaw thiab nplua li 3000 nyiaj dollar no na. Vim rau qhov tias lub teb chaws Suav Huab Xim no yog ib lub muaj nqis tshaj plaws li thiab. Tsis tas li ntawd los lawv cov tib neeg nyob tau rau lub teb chaws Suav no, lawv cov tsev vaj tse tsheb tsav tau zoo thiab tib co zoo zoo thiab vaj tse los nyob tau tib co zoo zoo thiab xwb, loj loj zoo zoo dav dav xwb. Peb lub hom phiaj uas peb muab tsim peb lub npe hu ua Team Huab Xim no yog ib pab uas kws yuav los mus pab rau txhua txhua tus tib neeg yav pem suab no kom tau nws lub neej kom zoo thiab peb xav kom nws tsis tas mus ua hauj lwm rau luag. Niaj hnub mus ua hauj lwm rau luag yam uas zoo li tsis muaj ib yam nuj nqis dab tsi li, vim rau qhov tias peb tsuas yog mus ua luag qhev xwb, peb yeej tsis muaj hnub nrog luag muaj nyiaj li. Peb thiaj tsim lub hu ua Team Huab Xim no yog pab pawg ntseeg Huab Xim no yuav los mus txhawb nqa txhua txhua tus tib neeg yuav los mus ua nrog peb cov kev lag luam peb yuav ua yav tom ntej no, thiab yuav qhia rau nej hais tias peb ua li cas tau rau li cas no na. Ces ntawm no peb pauv nyiaj xwb, muab nyiaj me pauv nyiaj loj xwb. Li tam sim no koj yeej pom tau los hais tias kuv muab 10 duas pauv tau 5400, 10 dollar los pauv tau 5300, 1 duas pauv tau 500 tawm, 1 duas pauv tau 400 tawm, ho 1 duas los ho pauv tau 300 tawm. Tag nrho ntawm no yog 10, 20, 21, 22, 23 dollar no. Kuv muab pauv tau 12,051 dollar thiab 93 cent nyiaj Meskas li ntawm 2 xuab moos xwb. Tab sis lub sij hawm koj ntsia no nyuam qhuav yog 10 moos 51 yav sawv ntxov xwb, kuv twb tau 12,000 lawm. Ces qhov no no ces kuv li thiaj li qhia tau rau sawv daws los mus ua tib yam nkaus li qhov kuv ua. Qhov ntawm no no ces kuv kuj pab ib tug no thiaj qhia tus no ua ib yam li qhov kuv ua tiam sis tus ntawm no pauv 30 tawm xees yom, pauv 30 tawm xees tag nrho qhov no ces pauv tau 30 tawm xees, nws coj mus pauv tau 144 dollar thiab 31 xees rau ntawm qhov no. Ces qhov tom ntej no ces kuv kuj pab tus ntawm no pauv nyiaj 1 xees xwb. Nyiaj 1 xees ntawm no pauv tau 3 dollar 41 xees, qhov 1 xees no pauv tau 2 dollar 61 xees, ho qhov 2 xees no pauv tau rau 6 dollar thiab 38 xees. Ces ib hnub no tag nrho ces nws twb pauv tshaj li ntawm 100 dollar lawm thiab. Tab sis koj ntsia lub sij hawm tam sim no nyuam qhuav nws lub sij hawm uas nws pauv no nyuam qhuav yog 12 moos 41 yav tas su xwb yom. Ces qhov tseeb tseeb tiag nej xav paub tias qhov no yog tsis ua li cas yuav mus pauv tau nyiaj ntau tag npaum li yom. Nyob tau rau lub market no nws yog dab tsi thiab qhov no nws yog dab tsi forex no, yog nej tsis tau paub los yog nej paub lawm los kuv mam li piav txuas ntxiv. Nws muaj 5.3 trillion dollar txhais tau hais tias nws tau nyiaj ntau heev na, ib lub uas nim no tuav cov nyiaj ntau tshaj plaws nyob tau rau hauv lub ntiaj teb no. Ces nyob rau lub rooj teb twg los peb ua tau tag nrho, tsis hais nyob tau rau sab Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, Meskas teb los yog Australia los qhov twg los kav liam, xij peem los kav liam, tsuas kom peb tau peb ua tau tag nrho rau qhov ntawm no. Ces muab hais los mus no ces tag nrho cov uas tuam txhab tuam nyiaj nyob thoob plaws nyob rau hauv lub qab ntuj no nrog rau cov nom tswv yog cov uas cov nom loj tshaj plaws no na. Cov nyiaj los tau ntau, cov nyiaj tau ntau rau lawv thiab tau ntau rau cov tuam txhab tuam nyiaj no yog vim hais tias lawv siv peb cov nyiaj nyob tau rau hauv peb lub tuam txhab no, es lub es tuav tuav peb cov nyiaj no na. Lawv muab peb cov nyiaj thaum lub sij hawm peb tso nyiaj rau hauv ces peb cov nyiaj hauv yog cov uas yuav los mus trade tau rau lawv no na, ces thaum tau nyiaj ntau ces lawv li tag nrho niag tug xwb. Peb qhov nyiaj peb yeej tsis pom poob, yeej tsis pom txawv ntag, tab sis lawv yeej tsis qhia tsis pub rau peb paub. Nyob thoob plaws lub qab ntuj no txhua txhua lub uas tuam txhab tuam nyiaj los yog cov nom cov tswv tib yam nkaus lawv siv tib lub no xwb no. Koj twb mus nkag thoob ntiaj teb los yog koj puas tau mus lwm lub ntiaj teb los lwm lub teb chaws yom? Koj puas tau mus nkag mus rau lwm lub teb chaws los yog mus saib lwm lub teb chaws los yog koj puas tau mus pem tshav nyob hoom tej na? Yog koj mus no ces koj yuav pom qhov no na yom. Qhov no qhov lawv hu ua tias currency exchange na yom. Currency exchange no txhais tau tias koj mus pauv nyiaj na. Piv xam hais tias koj nyob rau no qhov twg los xij peem, Meskas teb mus txog rau Fab Kis teb los koj yuav tau mus pauv cov nyiaj tid koj thiaj siv tau. Nyob tau rau Yiv Pooj teb tuaj txog teb chaws Meskas teb yuav tau pauv nyiaj Meskas thiaj siv tau yom. Piv xam li ib tug tib neeg Suav yom, los yog piv xam tias muaj ib tug neeg Yiv Pooj yom, ib tug thaub Yiv Pooj tuaj txog teb chaws no, nws yuav muab nws cov nyiaj Yiv Pooj coj los mus yuav siv tsis tau rau pem tej chaw khiab khw los yog taj laj. Vim rau qhov tias lawv tsis yuav cov nyiaj Yiv Pooj, lawv yuav cov nyiaj Meskas, cov nyiaj dollar xwb, ces nws yuav tau mus rau qhov lawv hu ua tias currency exchange ntawm lub nyob sab laug ntawm no, no ces coj mus pauv na. Nyiaj 1 dollar Yiv Pooj pauv nyiaj 1 dollar Meskas tsis yog tias pauv dawb dawb do do xwb. Tej tsam tus nqi nws yog 1 dollar 50 cent, los yog ib me ntsis nws muab 1 dollar pauv tau 1 dollar 60 cent no no yom. Los yog tej npam muab 1 dollar pauv es nws tus nqi yog 1 dollar, yog 2 dollar thiab. Qhov no mas tsis tias qhov 2 dollar no nws yuav noj dawb dawb, qhov 2 dollar qhov hais tias lawv yuav rub qhov ntawd cov nws them ntxiv txuas rau qhov 1 dollar no na. Ces txhais tau tias nws muab 1 dollar coj los mus pauv nyiaj Meskas 1 dollar xwb na, ces nws yuav raug them 50 cent ntxiv no na. Ntawm qhov 1 dollar pauv 1 dollar, yog tias pauv 2 dollar ces qhov no twb yog tias lawv twb tshaj ob zaug 50 cent ntxiv rau nws qhov 1 dollar 2 dollar no lawm no na. Ces nws tsis yog pauv dawb. Ces nyob tau rau hauv forex no ces teb chaws yuav rov qab sib xub teb chaws os, seb leej twg muaj nuj nqis tshaj, sib piv seb leej twg muaj nuj nqis tshaj no na. Piv xam hais tias nyiaj Meskas yuav xub nrog nyiaj Yiv Pooj seb sib piv seb leej twg muaj nuj nqis tshaj no na yom. Yog tias nyiaj Meskas muaj nuj nqis tshaj ces nws yeej nce li no saum no. Nyiaj Meskas tsis muaj nuj nqis mas nyiaj Yiv Pooj ces nws yeej nqis li no na. Ces koj ob txoj kev uas koj ua hauv no xwb nws yog hais tias koj muag los yog koj yuav xwb yom. Piv xam tias koj yuav na, koj yuav no mas nws yuav tsum nce os, koj muag no mas nws yuav tsum nqis na. Yog koj yuav nws nqis koj tsis laib nyiaj, koj muag nws nce koj tsis laib nyiaj no na. Piv xam hais tias tam sim no koj yuav li 10 xees ntawm no na, es nws maj mam nce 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 los txog saum qhov kuv sau tias kaw no na, no ces koj twb tau thaj tsam li 150 nyiaj dollar lawm os. Ces lub sij hawm koj kaw no ces nws yuav nkag kiag tau rau hauv koj qhov nyiaj, koj qhov chaw tso nyiaj kiag tam sim no na. Ces koj yuav muab nws rho tawm los mus rau pem koj lub tuam txhab thaum twg lub sij hawm twg los tau tag nrho li no. Ces koj muag los tib yam nkaus li no na, koj muag li no, nqis txog li no, koj tau li 150 dollar thiab yom, koj kaw ces koj twb tau koj qhov nyiaj kiag tam sim thiab yom. Ces qhov hom phiaj qhov tias koj ntsia ntawm qhov no yom, peb qhov hom phiaj hais tias ntawm qhov kawg no ne, nws yuav nce los yog nws yuav nqis no na. Ces feem ntau ces tib neeg tsis paub ces lawv xav tias o, yog txog li ko no ces nws yog ib qho uas nws twv los yog mus sib twv los yog nws ib yam li twv txiaj xwb los yog nws no ib txoj niag kev uas peb xav xwb yom no na yom. Qhov no mas peb tsis yog tias peb yuav xav tias nws yuav nce los yuav nqis no, yeej tsis yog tias peb mus twv tias nws yuav nce yuav nqis no na. Peb ua lag luam, kuv ua lag luam mas kuv tsis nyiam kom mus sib twv txiaj, kuv tsis nyiam kom nws mus sib twv seb pom laib tsis laib kav liam no na. Kuv ua lag luam no mas kuv xav kom kuv yuav tsum laib nws 80 percent kuv thiaj ua, yog 50 50 xwb no ces tsis xum ua, nkim sij hawm ua xwb, xum ua lwm yam no na. Tam sim no koj ntsia lub sij hawm tam sim no nws nyob rau qhab ntawm no na, nws yuav nce los yuav nqis. Ces qhov no qhov peb lub hom phiaj peb yuav tshawb feeb hais tias nws yuav nce yuav nqis no ces feem ntau tsis muaj tib neeg paub txog no na. Ces lub forex uas lub tuam txhab uas tuav qhov forex es nyiaj sib pauv nyiaj no ces nws yeej tshwm sim 2000 xyoo dhau los lawm os. Tab sis tsis muaj neeg txawj nkag mus hauv no los mus nim no pauv nyiaj li no na, kom tau nyiaj li, tsawg tsawg tus neeg thiaj txawj. Ces tam sim no ces peb thiaj li los mus nqis tes los mus koom tes nrog ib lub company, nws lub npe hu ua, ib lub tuam txhab lub npe hu ua iMarkets Live no. Lub no ces nws yog cov muab cov kheeb rau peb coj los mus siv yog thiaj li paub los mus pauv cov nyiaj thiab tau nyiaj nyob tau rau sab foreign exchange no. Ces lub iMarkets Live no nws tshwm sim thaum 2012 los tshaj ntawm 120 lub teb chaws ua tau tag nrho no na. Vim qhov hais tias lub no tshwm sim vim qhov hais tias txheem coob tib neeg tsis txawj mus pauv no ces lawv poob poob nyiaj los yog lawv ua tsis tau nyiaj raws li siab xav no xwb. Lub no thiaj tshwm sim los mus pab rau tib neeg ntiaj teb kom lawv sawv daws txawj siv cov kheeb no coj los mus pauv kom tau nyiaj, ua kom tau nyiaj nyob tau rau sab foreign exchange no no. Ces yog ua cas peb thiaj li nrog lub company no, thiab tsis tas li ntawd yog ua cas peb ho tsis mus nrog lwm lub los yog ua cas ho yog lub no no na? Qhov yog lub no mas vim nws zoo li no. Tus yawg ntawm no nws hu ua Christopher Terry no, nws yog tus tswv ntawm lub company iMarkets Live los yog lub iMarkets Live no, nws yog tus tsim thiab tsis tas li ntawd nws ua tau 100 lab nyiaj dollar nyob tau rau hauv iMarkets Live, nyob rau hauv nws siv iMarkets Live nyob tau rau hauv sab foreign exchange no no. Ces peb thiaj li los mus siv nws thiab nws muaj lub tswv yim zoo thiab cov kheeb zoo heev li peb los mus siv nws. Qhov peb siv nws no kom peb tau nyiaj raws li siab xav los yog seb kom peb pom yuav tau nyiaj no na. Ces pom tas nej pom li qhov kuv ua tau 12,000 no ces yog kuv siv cov kheeb uas yog no yog tus muab los tshwm sim rau peb os. Ces qhov kheeb uas thib ib tshaj plaws muab rau peb ces hu ua Harmonic Scanner no na. Lub no ces lub uas nkag mus tau rau hauv sab foreign exchange no mus nyeem tau hais tias seb qhov twg yog qhov uas yuav zoo los mus pauv no na. Ces lub twg lub zoo los mus pauv ces nws yuav tawm ntawm no na, li ntawm sab xis ntawm no na, ib tug npauj npaim daj daj li no los yom. Ces nws hais tias tam sim no lub no ces lub zoo koj pauv lauj, ces koj nkag qhov tsib nkag mus pauv na no na. Ces thaum koj ntsia sab ntawm no no ces nws muaj ib co ntau ntau li no. Cov ntau ntau no ces nws yog cov ib yam li puas tas kuv hais uas teb chaws yuav rov qab sib ntsuas seb lub twg muaj nqis dua no na yom. Ces thaum nws mus sab hauv sab saud mus mus los los no ces nws yuav ntsuas hais tias ok nws mus tau zoo li no lawm. Ces tam sim no na kuv qhia tau rau koj hais tias nws yuav pib nqis no ces koj los mus muag na no na. Ces koj thiaj li los mus muag na. Tam sim no qhov piv txwv ntawm no no ces nws sau hais tias AUD JPY no txhais tau hais tias teb chaws nyiaj Australia xub nrog teb chaws nyiaj Yiv Pooj seb leej twg muaj nqis dua no na. Nws muaj ntau ntau lub ib yam li teb chaws nyiaj Amelikas xub nrog teb chaws Canada, teb chaws Fab Kis xub nrog teb chaws Yiv Pooj, los yog xub nrog teb chaws Australia no ntau ntau heev no. Ces tam sim no qhov no mas qhov nws nyem qhov tias AUD JPY nws tau hais tias kom peb yuav tsum los mus muag ntawm ib kab ob kab no, ib kab liab liab no nws txhais tau tias nws poob nqis, kab xi ntsuab ntsuab txhais tau tias nce nqis, ib tug no nws txhais tau ntawm 1 xuab moos no na. Ces thaum peb ntsia qhov no na, thaum lub sij hawm uas tus npauj npaim no tawm kiag rau saum no ces nws sau tias now no na, txhais tau tias tam sim no lawm no na. Ces nws txhais tau tias tam sim no ces koj yuav tsum los mus muab muag no na. Ces koj muag koj ntsia na, ib tug no yog 1 xuab moos, 8 xuab moos tom qab nws twb nqis txog hauv no lawm es koj twb tau nyiaj lawm. Ces ntawm kab xiav xiav ntawm no ua ntej no ces txhais tau tias koj yuav tsum kaw, los koj xav hais tias kom tos txog kab thib ob koj mam kaw los tau, los yog koj xav tias kom tos txog kab thib peb koj mam kaw los tau no na. Qhov no ces nyob ntawm koj xwb, tab sis xuas ntau mas kuv hais thiab kuv qhia rau sawv daws hais tias kab thib ib ces peb kaw los yeej tau lawm, tsij kaw xwb es yuav cov nyiaj xwb yeej tawm tas li li. Tus npauj npaim no yeej yuav tawm tas li li. Ib hnub no tawm txog ob peb zaug plaub tsib zaug los muaj, tej hnub kuj tsis tawm los muaj li, tej hnub nyuam qhuav tawm txog ib zaug los muaj li. Vim rau qhov hais tias nyob tau rau sab uas foreign exchange no seb nws cov kab nws yuav tawm zoo nkauj npaum li cas xwb yom. Ces thaum nws qhov nws tawm zoo nkauj ces peb mam li nkag los mus mus muag los yog mus yuav xwb peb thiaj tau nyiaj os. Yog peb los tau los ua no ces mus rau tsis raws siab xav thiab tsam ib pliag ho poob nyiaj no na. Ces peb thiaj li tos lub ntawm no los tshwm sim qhia rau peb, taw rau peb hais tias peb mus muag tom twg yuav yuav tom twg. Yog ua cas lub no thiaj qhia tau tias muag thiab yuav ua cas thiaj paub? Txhua txhua yam nws tawm yog xiav xiav xwb na ces nws yog yuav na. Yog tias nws tawm liab liab es koj nyem lub no es nws liab liab es koj nyem qhov no no ces nws taw tias kom muag ces koj muag xwb no na. Ces qhov thib ob tom ntej no ces nws muaj lub qhov no na, qhov no mus hu tias Auto Trader. Auto Trader no mas txhais tau hais tias koj tsis tas yuav paub txog ntawm kev uas muag thiab yuav no los yog mus pauv nyiaj no, koj tsis tas paub thiab koj tsis tas ua ib yam dab tsi li, piv xam tias koj ib tug tib neeg uas nws muaj laj kam ntau ntau los yog nws tsis muaj sij hawm kiag li, los yog koj ho yog ib tug tib neeg tub tub nkeeg uas yam uas tsis xav ua ib yam dab tsi los li no yom. Ces koj ua tau qhov no na, txhais tau hais tias nws muaj ib co tib neeg uas nws keej keej nws yeej los mus pauv tau thiab los mus sib pauv tau ua txoj hauj lwm no los mus tau 25 tawm lub xyoo lawm, nws txawj txawj lawm. Ces koj cia rau lawv ua xwb ces koj tau nyiaj xwb no na. Lawv yuav muag los koj, lawv muag, lawv yuav yuav los koj, lawv yuav lawv no koj yeej ntsia ntsoov koj yeej pom li ho koj xav tias ub lawv ua tau nyiaj kuv xav kawg los koj kawg, koj xav tias ub lawv twb txawj txawj cia lawv ua lawv los cia lawv ua lawv thiab no na. Ces koj tsuas nyob tau nyiaj xwb no ces thaum koj tau nyiaj no ces lawv tsis yuav ib xees li, koj tau li cas ces yog koj li xwb no na. Ces koj tau ces koj yuav rho hnub twg thaum twg hmo twg nyob ntawm koj xwb, nws tsis hais tias o hnub no koj rho tsis tau tag kis koj rho tsis tau, nws tsis muaj li ntawd li no na. Txawm hais tias tam sim no koj tau 500 dollar, koj tau 100 dollar, 20 dollar, 1 dollar, koj xav rho los nyob ntawm koj, koj yuav rho tau tag nrho li. Ces qhov thib peb tuaj no ces lawv hu ua tias the live trading room no, qhov no mas nws txhais tau hais tias koj xav mus saib seb tus tswv no nws pauv li cas, nws ua li cas thiaj tau nyiaj no na. Ces txhua yam nws ua ces koj cia ua raws nram li nws ua xwb, txhua txhua hmo ces nws tawm na. Nyob tau rau hauv, lawv hais tias nyob koj lub back office uas hnub sij hawm uas koj nkag los mus nrog peb pab qhab nab no no ces koj yeej muaj ib tug hais tias koj nkag los mus tau rau hauv os. Ces koj nkag mus tau rau hauv no ces nim no lawv yeej muaj qhov tias koj nkag mus saib qhov no tau ib yam nkaus. Koj xav mus xyaum no tau, nws yeej taw, nws yeej teb nruab hais tias qhov no mus li cas, qhov no zoo li cas, koj xav hais tias koj kawm los yeej tau, koj xav tias o nws ua li cas ua kiag li ntawd, nws yuav koj yuav, nws muag koj muag, nyob ntawm koj xwb no na, phwj kom koj lub, ua kom yooj yim rau koj no xwb na. Ces qhov tom ntej no ces lawv muaj qhov hais tias IMLTV no, nws txhais tau hais tias nws muaj ib co tib neeg uas nws txawj txawj pauv cov no na, ces nws txawj txawj heev na. Ces lawv yuav los mus ua lawv thaj, nyias muaj nyias zaj, nyias muaj nyias thaj na, ces txhais tau tias koj xav xyaum tus twg los tau tib yam nkaus li no. Ces koj xyaum thiab xyaum ces koj cia li txawj thiab xwb no na. Ces lawv yeej teeb zoo zoo thiab lawv yeej sau zoo zoo hais tias qhov no yog li no, qhov no yog li no. Txawm hais tias koj tsis paub lus Mes Kas los yog lawv tsuav lawv teeb daim duab no ces koj yeej nkag siab tuag nthi li, nws yeej yooj yim xwb. Tab sis txawm ntau yog lawv piav lus Mes Kas xwb, tab sis kuv kuj piav lus Hmoob nyob tau rau hauv lub IMLTV no. Kuv kuj yog ib tug uas qhia nyob tau rau hauv lub company loj no tib si thiab na. Ces ho yuav mus pab tau rau cov tib neeg Hmoob uas coob leej coob tus kuj tsis paub lus Mes Kas, xav qhia kom peb nyob tau rau lub teb chaws twg uas kom peb sawv daws kuj paub txog lub no, sawv daws kuj ua thiab kom tsis ntev tom ntej no mus kom peb cov Hmoob kuj vam meej zuj zus tuaj mus npaum li luag lawv hais no tib yam nkaus thiab. Ces qhov tom ntej no ces nws hu tias IML Academy, qhov no mas nws yog txhais tau hais tias yog koj yog ib tug tib neeg uas nws xav xav mus kawm, koj xav xav mus kawm txog qhov uas trade no no na los yog kev pauv nyiaj no no ces koj los mus kawm tau ib yam nkaus li nyob tau rau hauv no li. Nws muaj ib co nam uas nyob tau rau hauv no nws xaim hais tias nqi ib txog yog nqi puas tsawg no hais tias nws yuav ua li no ua li no, qhov no khiav li cas, qhov no zoo li cas, tus leb no khiav li cas, ua cas nws ho khiav li no, ua cas tus duab ho tawm li no, yog ua cas koj thiaj paub tias nws yuav nce, yog ua cas koj thiaj paub tias nws yuav nqis li no na. Ces qhov no ces koj mus xyaum ces nws cov duab uas nws qhia thiab nws teeb ces nyob kiag tau rau ntawd na. Ces cov ntawm no no ces nws yog tus qhia ces yog tus Christopher Terry uas yog tus tswv ntawm lub iMarkets Live no. Ces qhov tom ntej no txhais tau hais tias yog koj tsis xav ua tib yam zoo li ntawd es koj xav hais tias lam muaj ib tug tib neeg uas lam tau lam hais tias kuv tsis xav ua na, es muaj ib tug tib neeg yog tias nws kuj ho hais tias o yog koj qhia kuv ua no ces kuv ua no xwb no na. Ces qhov no ces nws txhais tau hais tias tus tswv ntawm lub company no na, nws xa ib tug email tuaj rau koj hais tias hnub no qhov no zoo yuav, hnub no qhov no zoo muag, ces koj cia li ua raws nraim li qhov nws hais ces koj cia li tau nyiaj thiab xwb. Ces pub piv xam hais tias yog hais tias koj tsis, qhov tom ntej no piv xam hais tias koj tsis yog ib tug tib neeg, koj tsis muaj sij hawm saib email li lauj, koj tsis muaj sij hawm ua ib yam dab tsi, koj tsis xav kov ib yam dab tsi, koj mas yog ib tug tib neeg tsis khoom kiag li los yog koj yog ib tug tib neeg ua tub nkeeg tshaj plaws li, koj xav los muaj ib tug tib neeg cia li taw kev kuv ces kuv cia li ua raws li nws hais ces kuv cia li paub no ces nws yog qhov no. Qhov no ces lawv hu tias IML Signal app no. Qhov no ces koj muab download na, koj muab tso tau hauv koj lub xov tooj na. Qhov twg los tau ib yam, tsuav koj muaj ib lub xov tooj zoo li no na, ces peb yeej qhia koj los mus nkag es los mus muab qhov no tso rau koj lub xov tooj. Ces koj siv koj lub npe nkag mus tau rau hauv na yom. Ces thaum koj nkag mus tau rau hauv no ces nim no lub sij hawm twg zoo uas txog caij muag txog caij yuav ces nws ntaus nws ntawv tuaj rau koj li, qhia rau koj li. Txawm tias koj nyob qhov twg los kav liam li, koj tsis muaj sij hawm check email, tsis muaj sij hawm saib ub saib no saib computer los tsuav koj muaj koj lub xov tooj xwb, koj mus nyob qhov twg xij peem koj tab tom hnub ntse los nws tawm hais tias ok lub no na, koj qhov tsib yuav qhov no muag qhov no no ces nws tawm hauv koj xov tooj ces koj cia li muag thiab yuav raws li nram li nws hais thiab xwb no na. Qhov no ces ib qho yooj yim tshaj plaws rau txhua tus tib neeg uas nws xav kom nws yooj yim rau nws no na. Ces qhov ntawm no tag nrho ces nej yeej pom tau hais tias txhua yam kuv muab qhia tau rau nej qhov no ces yog txhua yam uas nej yuav muab tau pab tau nej tus kheej uas ua kom nej muaj nyiaj no na. Vim rau qhov hais tias koj tsis xav kom koj tsis xav, piv xam tias koj tsis xav kawm los yog koj xav kawm los nyob ntawm koj, koj xav tias o, kuv nkees kawm kuv tsis to taub ces tsuav kuv tau qhov no xwb ces qhia kuv tias hnub twg kuv txog caij yuav kuv yuav, txog caij muag kuv muag xwb, kuv no xwb kom kuv tau nyiaj xwb los nyob ntawm koj no na. Koj xav tias koj ua tag nrho los nyob ntawm koj xwb no na. Ces qhov tom ntej ub no mus ces ib qho lus nug hais tias thaum peb mus ua hauj lwm rau luag ces yog peb mus ua luag qhev xwb, thiab peb yeej tsis muaj ib hnub nrog luag muaj nyiaj li, thiab peb mus ua nyiaj qhev nkaus xwb no na. Ces lo lus thib ob kuv yuav nug hais tias lub sij hawm uas peb mus ua luag qhev no ne peb puas yuav muaj nyiaj thiab peb puas yuav xav hais tias ib hnub twg peb yuav yog ib tug tswv ntawm lawv lub tsev lub chaw uas lawv peb mus ua hauj lwm no yom, peb tsis muaj ib hnub peb yuav yog tus ntawd li no yom. Ces lub sij hawm, lub sij hawm zoo uas peb yuav tau tig los mus saib zoo hais tias yog peb mus ua nyiaj qhev no peb tsis tau nyiaj, tam sim no yog lub caij lub nyoog peb nyiaj yuav tsum tau los ua peb qhev no na. Nyiaj los ua peb qhev no ces txawm hais tias peb yuav tsis tham ua sib zog npaum ntawd los nyiaj yeej los li. Li pom tas kuv qhia rau nej na yog kuv muab li 20 tawm dollar twb pauv tau 12,000 lawm. Lawv muab kuv cov kuv qhia lawv pauv 30 tawm xees twb pauv tau 100 tawm dollar lawm. Muab 1 xees pauv tau 2 duas, 1 xees pauv tau 3 duas, 2 xees pauv tau 4 duas, 5 duas, qhov no ces yog nyiaj rov qab los ua koj qhev lawm. Ces lub sij hawm no ces lub sij hawm peb xav kom nyiaj los ua peb qhev no na. Ces nws thiaj zoo li no. Ces qhov tom qab no mus na ces nws muaj qhov hais tias koj siv cov no, cov khawb no koj yeej tau nyiaj lawm ntag. Es yog tias koj mus hais lwm tus ne es lawv nkag los nrog koj ne koj puas yuav tau nyiaj thiab los yog li cas rau li cas, qhov no ces nws ib qho zoo. Ntawm peb tus kheej nteg tuaj kiag kuv qhia nej khwv nyiaj na, qhov no mas khwv yooj yim tshaj plaws na. Tsis muaj ib lub lag luam nyob tau rau hauv lub ntiaj teb nws yuav khwv yooj yim npaum lub no lawm xwb. Qhov no no ces peb tsis tham txog kev trade kiag li ntag os. Txawm hais tias peb twb tsis muaj nyiaj li, peb tsis muaj 1 dollar nyiaj pes tsawg li, tsis muaj nyiaj coj los mus trade, peb muaj nyiaj xav tau nyiaj tab sis yuav nqis peev los mus ua lag luam tag lawm, tab sis txog thaum yuav muab nyiaj coj los mus trade tsis muaj. Txhob txhawj, kuv qhia nej khwv nyiaj rau qhov no. Yog koj na coj tau peb tug, lawv ib leeg mus coj tau peb tug los yog koj pab lawv coj kom tau peb tug, koj muaj 12 leej kiag xwb na, ib lub hlis twg koj tau 600 nyiaj dollar na. Tab sis txhua txhua lub as nthiv lawv xa 150 nyiaj dollar tuaj tau rau koj na, rau nram koj lub npeej los yog koj lub tuam txhab tuam nyiaj os, 150 dollar txhua hnub Friday no los yog lub kawg ntawm lub as nthiv no na, ces lawv xa tuaj rau koj na, 150 dollar na. Yog koj tau 30 leej na, koj nrhiav tau 30 leej los yog koj thiab koj cov neeg, nej ob peb leeg sib pab nrhiav tau 30 leej nyob kiag hauv koj ntiag tug ces koj tau 1,000 nyiaj dollar no na. 1,000 nyiaj dollar txhua txhua hli, tsuas yog sawv daws koom tes twb nyob ua ke es niaj hnub siv cov no los tsis siv ces koj tsis trade los yeej tsis ua cas li, yeej meem nrhiav neeg kom coob li coob tau xwb ces koj yeej meem tau nyiaj ntau xwb. Ces 30 tus tib neeg xwb ib lub hlis twg koj tau 1,000 nyiaj dollar, tab sis lawv muab faib ua plaub lub as nthiv them koj ces koj tau ib lub as nthiv twg lawv them koj 250 nyiaj dollar na, nyiaj Meskas. Ces xa tuaj tau rau ntawm koj lub tuam txhab tuam nyiaj los yog lub chaw tso nyiaj. Ces lawv muaj nce qib siab rau sab saum ntej no. Cov ntawm no mas nws yog nyiaj hli los yog nyiaj txhua txhua lub vij no na. Nce qib siab nyob tom ntej no ces yog 2000 nyiaj dollar, lawv muab koj tus npe hu ua tias Platinum 2000 no na na. Qhov qib tom qab no nws yog Platinum 5000 no ces txhais tau tias 5000 nyiaj dollar no na. Lawv them koj txhua txhua lub as nthiv twg, txhua txhua lub, lawv muab faib ua plaub lub as nthiv them koj ces koj tau 1250 nyiaj dollar txhua txhua lub as nthiv no. Ces qhov tom ntej ub no mus ces lawv muab hu ua tias Chairman Gold, qhov no ces lawv them koj 10,000 nyiaj dollar txhua txhua lub hlis, tab sis lawv muab faib ua plaub lub as nthiv ces txhua txhua lub as nthiv yog 2500 nyiaj dollar tiag. Ces tom ntej no Chairman 25,000 tau ib hlis, lawv muab faib ua plaub lub as nthiv ces 6250 nyiaj dollar txhua txhua lub as nthiv. Kuv twb tab kuv txog qhov ntawd, kuv twb txog qhov ntawd lawv them kuv 6250 nyiaj dollar txhua txhua lub as nthiv. Ib me ntsis kuv mam li muab qhia tau rau neb hais tias kuv pom kuv tau li cas na. Ces Chairman 50 no ces ib lub hlis twg yog 50,000 nyiaj dollar. Qhov no leej twg puas xav tau mas? Peb xav tau tag nrho li, qhov no tau nyiaj ntau heev li no. Ces ib lub as nthiv twg ces 12,500 nyiaj dollar tuaj rau koj. Ces tom ntej no mus yog Chairman 100, txhais tau tias 100,000 nyiaj dollar. 250,000, 500,000 nyiaj dollar. Yog ua cas peb thiaj txog qhov ntawd? Ntawm tus Platinum 2000 ib hlis 2000 no ces koj tau 75 leej neeg nkaus na. 75 leej neeg nkaus, tsis yog hais tias kom koj ib leeg yuav mus nrhiav 75 leej neeg xwb. Koj cov neeg, koj peb tug ntawd mus nrhiav lawv peb tug, lawv yog peb tug. Qhov no kuv mam li qhia nej hais tias ua li cas. Ces qhov tom no mus no ces sib nrhiav sib nrhiav ces sib nkag sib nkag ces coob zus coob zus ces sawv daws cia li tau nyiaj, yog sawv daws ua tib yam nkaus ces sawv daws tau nyiaj tib yam nkaus li ntawd. Ntawm qhov no, qhov no peb twb tsis xam txog cov niag nyiaj trade li na. Yog koj tseem muab cov nyiaj rov qab coj los mus trade ntxiv, koj tau nyiaj ntxiv ces tau nyiaj ntxiv rov qab tau rau koj kiag thiab xwb. Ces ntawm ib hlis twg 5,000 nyiaj dollar no ces koj tau 225 leej neeg. Ib hlis twg 10,000 nyiaj dollar koj tau 500 leej neeg. Nyob tau rau qhov ntawm no, ces mus kom txog rau 30,000 leej neeg ces koj tau ib. Tam sim no mas nyob tau rau ntawm nej lub teb chaws ko mas tsis tau muaj leej twg ua kiag li. Yog xub xub pib, yog tias nej ho xub pib lawm no ces kuv xav tias tsis ntev tom ntej no ces ntawm 2,000 nyiaj dollar rau 5,000 nyiaj dollar, 10,000, 25 no rau saud, nej tsis xav yuav los nej yeej yuav tsum tau li ntag. Qhov no mas qhov kuv yeej hais kiag hais tias phua lub ntsiab ncaj tias thaum twg nej tau muaj 75 leej neeg txwm txwm nkaus li qhov kuv piav no, es kuv mam li qhia hais tias nws ua hauj lwm li cas na, es nej ua raws nraim li qhov kuv qhia na, es yog tias nej ua raws nraim qhov kuv qhia es nej tau cov tib neeg txhij tag nrho lawm lauj, lawv tsis them nej cov nyiaj rau nej na, kuv mam li ua tus them xwb na. Kuv yeej ntseeg tau hais tias nej yeej ua hauj lwm vim kuv twb ua lub no tau ntev ntev los no lawm os. Ces tom ntej no mus nws tseem muaj li no na, txhais tau tias ib lub hlis twg lawv twb them koj 2,000 nyiaj dollar lawm na. Peb tsis hais 5,000, 10,000, peb 1,000 lam kav liam, 2,000 lam kav liam, muab piv xam tias tas koj twb nce qib lawv them koj 2,000 dollar los. Ces tam sim no no ces koj nrhiav tau tus no ces lawv muab 35 nyiaj dollar ib zaug na rau koj thiab, ib tug yog 35 dollar tau rau koj. Tus neeg lawv nrhiav ib tug 10 dollar thiab, cov neeg lawv nrhiav ib tug 10 dollar, ho cov neeg lawv cov 10 dollar no nrhiav no ces koj tau ib tug yog 5 dollar ntxiv los ntawm qhov hais tias nyob theem thib peb lawm, lawv yog nyob cov neeg nyob theem thib peb lawm no na. Ces 5 dollar ntxiv koj no ces qhov koj tau ib lub hlis twg muab piv xam tias koj twb nce qib koj twb tau ib hlis 2,000 lawm, tab sis txhua txhua lub as nthiv lawv them 500 tuaj rau koj na, txhais tau hais tias koj yuav tsis pom qhov 500, koj yuav pom li qhov 550, 600, 675, 700, nws zoo li ntawd nyob ntawm seb cov tib neeg uas koj coj los ntawd lawv kuj mus nrhiav tau tib neeg coob npaum cas txuas ntxiv thiab xwb. Ces uas peb ua dab tsi, peb ua lag luam, peb ua dab tsi los kav liam, peb yeej muaj ib qho hais tias, lawv tias ib qho nqis peev no na. Thaum peb nqis peev no ces koj thiaj tau nyiaj. Ib yam dab tsi peb tsis nqis peev ces yog muaj dawb dawb dos dos ces nws yog ib yam dawb dawb dos dos rov qab rau yus thiab, yus muaj nyiaj tsis tau li no na. Ces lub lag luam nws yog li no, ces tom ntej ub no mus no mas tus nqi tiag tiag tom koj nkag xub xub thawj no mas nws yeej kim os, yeej kim qhov 1,195 nyiaj dollar, tab sis koj los nkag nrog tau peb pab ntawm no no ces peb yuav pab koj 1,000 nyiaj dollar, koj nkag tsuas yog 195 nyiaj dollar xwb, koj thawj zaug xwb. Tom qab ntawd txhua txhua lub hli lawm koj them 145 dollar los yog 155 dollar nyob ntawm tsis dua koj xav xwb, es txhua txhua lub hlis no ces thaum koj them txhua txhua lub hlis no ces koj cov nyiaj hli txhua txhua lub hlis los yog txhua txhua lub as thiv lawv thiaj li xa tuaj rau koj. Lub sij hawm uas thaum koj tau 30 leej lawm, koj tau 1000 dollar lawm, koj twb tseem comply. Lub sij hawm thaum koj tau 12 leej xwb na, koj twb tau 600 nyiaj dollar lawm na. Ib lub as thiv twg lawv them 150 dollar tuaj rau koj txhua txhua lub as thiv na. Qhov no nws nyob no, qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws li lawm. Ces qhov tom ntej no ces qhov kuv yuav qhia tias ntawm kuv tus kheej na, tus kheej ua ib xyoos txwm nkaus los txog tau tav ntuj no na, ib xyoos txwm nkaus na, 12 lub hlis na, seb kuv ua tau zoo li cas, seb kuv pom yuav muaj nyiaj thiab tsis tag no kuv pom yuav pom qhov no puas yuav khw na yom. Mas kom tas kuv nej pom mas kuv qhov 12,000 nrad nej xav tias ub qhov no puas yuav khw tiag tiag, nws puas yuav tau li ntawd, nws lub neej puas yuav zoo li 12,000 no ntshe niag leb xwb pob no ces qhov kuv pom, kuv xav muab rau nej pom, nej pom qhov no tias kuv tsis yog xav xav khav kuv tus kheej tab sis kuv hais tau tias yog kuv ua tau na, txhua txhua tus neeg nyob hauv lub ntiaj teb no yeej ua tau tag nrho na. Tus ua tsis tau ces tus tub nkeeg xwb ne yom. Ces tam sim nej pom no qhov yog kuv lub neej na, kuv lub neej kuv cov tsheb thiab kuv lub tsev, kuv lub tsev kuv yuav 380 txhiab, kuv cov tsheb tag nrho yog lub kim tshaj plaws nyob lub nrab no kuv yuav 85 phav, ces lub ntawm no yog 50 phav, ces lub ntawm loj no yog 60 phav. Ces kuv kuj muaj qhov chaw ua si nyob tau rau hauv kuv lub tsev tib si thiab zoo li no, chaw hu nkauj chaw thua phu thiab, nws zoo li no kom sawv daws pom hais tias kuv ua tau li no lawm. Kuv xav hais tias kom txhua txhua tus ua tau tib yam nkaus, txawm koj nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb qhov twg, lub teb chaws dab tsi los kav liam, yog tias koj xav hais tias koj los ua no ces kuv yeej pab koj na. Txawm hais tias kuv nyob rau qhov twg kav liam, wb yeej siv tau computer los mus xa ib qho website rau koj, koj yeej pom kuv, kuv yeej pom koj, wb yeej sib tham tau, kuv yeej pab tau rau koj li na. Vim kuv twb pab tau txhua txhua tus nyob thoob plaws nyob tau rau hauv lub teb chaws lawm, kuv muaj neeg thoob plaws hauv teb chaws lub ntiaj teb no na yom, txhua teb chaws mas kuv yeej muaj ib co neeg nyob pem ib co neeg nyob nrad ces kuv yeej pab lawv hauv computer no mus xwb, ces nws yeej yooj yim tshaj plaws xwb no na. Ces kuv ua koj tsaug lawm, ua nej tsaug uas nej tau saib daim video no thiab kuv xav tias vam thiab cia siab hais tias yav tom ntej no peb yuav tau sib ntsib thiab xav hais tias koj yuav muaj txoj kev xav hais tias kom peb sawv daws yuav los mus sib nrog ua ke sib pab ua ke kom sawv daws tau nyiaj seb yav pem suab no kom peb sawv daws lub neej zoo thiab mus qhov twg los yog peb ua ke no ces sawv daws muaj nyiaj ib yam ces yuav lom zem thiab tsis tas li ntawd los kom koj pab tau koj tsev neeg thiab koj pab tau tus uas koj hlub koj tshua uas yog tias nws txom nyem los koj ho muab nruas puav pub tau rau nws kom nws kuj tsis txhob txom txom nyem thiab yom. Peb ua tau tej zaum zoo li no rau lwm tus sab nraud ces ua tau rau lawv kuj muaj muaj siab yuav zoo siab thiab. Ces yog peb xav txog lub hom phiaj zoo li no ntawm peb tus kheej es peb xav kom tau ib qho zoo zoo no ces yeej hais ncaj qha tias tsis muaj ib yam dab tsi zoo tshaj qhov no li ntawd ntag na. Ces ua nej tsaug ntau ntau uas nej tau pom thiab los saib kuv daim video no. Tas li no kuv sawv kev, kuv yog tus sawv kev ntawm team Huab Xim, kuv hu ua Ntsaj xeem Vaj no na. Ua li no ua nej tsaug ntau ntau os. Mam sib ntsib dua los yog mam ntsib nej nyob tau rau hauv peb pab qhab nab los yog peb pab pawg ntseeg los yog peb pab team Huab Xim no. Sib ntsib dua.